veao Pei se feao o popoli mai se nu mamao Manatu I fo ilo uloto Ya o fili male poto Toi manatua La tafe ngai nga Na o I o e ya o e muta ono alofa E pele o I lo ufatu O lo mana o te nofo ma O lau Yesu lea Na e fina umai ai Lea ua tapa e tasi e whaia Lea ua e te fia ai Delio Yesu keriso Ute muli ia O ia lavolo umasai O e ai Yesu ile ta amilinga ole wili Awalunga Ulo walofa E ai lava ia sufuma Malule sabi Wanso alea Manino puna mai Watilo pia leliti tai Wa e mawia Ole masai Neolanga saso ona penumia Ola Yesu lea Ia te ore di inga ta mai nei tai ao whakanulo sua whapaia e lea unoa whaftai mole mata mo fio le nei tai ao whaftai wala I whangunga le lei ma lei fua mai tupu mata mali o sio mata o watunu e ngata I lea le li ie Aleluia o lunga o penga ta whailangi o mawhai o na whasoa ai lau tala lei walau I lau fio ta maa Tuma watu ia te oe le vi inga, tuma watu ia te oe le whamanu. Ia ilo wanga le leile mai mo whaafonga a ou tangata. Mātou wala awanganga pa ia ilo whaau unga. Mātou te whasoa ai. A pefo i ona o latou. Hallelujah, zaliam fia mo mātou wha. Ia I whatasi e tufa. Le fe au le tala le lei. Nganga pa ia. Faia le mea fina ngalo ia I la u fio tau na ia whaonga I mātou oni au na le fi au taka. Fo I di inga ia te oe ona o Yesu. Amene, ma amene. Ia, whatalo whatu I nei vaenga ole. Tai au, a wina atu tato pokalame I totonu ole tato studio, hallelujah. I tono le Global Kingdom TV, hallelujah. E mori ai le nganga whaftai nei tai au whatalonga po le whatonu o le nei po kalame le sunga I amika ele preta vi ia le lima le vatua ia Sarah ia mo le whaangaina mo le au onanga ia au whaifoina au wina atua ia au kilani New Zealand nei le ngata I lea whaatalo whatu I le aitu mo le itu hallelujah o le iei tato ainga o le Word of New Life mai persepa o ati tiperia I to tonu foi o tahuhu I to tonu foi so se vaenga o New Zealand nei o iei le au onanga le Word of New Life anga le ia tu le atua fatalo foi no manai matautia ele ngata foi le fatua ya senati haleluya mo le nei vai tau tato mafuta I tonu o tato haleluya I tonu o tahuhu nei ele ngata foi New Zealand Awina o mangele le o te tala no atu ai o ia ile ka ko pokalame nei le Global Kingdom TV ia lea o
whaangai oi atu ai ia le tātou au onanga, ai whaftai le loto, ona o se avanoa, whai ona maua e muli ele nganga whaftai, i le uso au na ia maua lunga se vi inga o le atua, i ia le li, ia o le isi tue whamarulu atu i se, i le teimi o le tātou au nanga, i ana i lo tātou au nanga nei e usu mantai au, ia ai, leu au ina atu teimi nei, i ia le li ona au wala e whaangai o ia ai e, faisi vava mao, ia ai whaftai le atua mo le avanoa, o le ala teimi le ua au ina atu ai, tātou pōkalame, au ina atu ai le tu, ora tātou pōkalame, tu lima le afi, i ia le li, praise God, ia ilanga le lei, ia le pa, ia le atua, ia ile manuia o le atua, ia te oi le nei tai au, whau fo i lau whalongo, te au le atua, e whatalo watu fo le water flows, ministry e pe ona iai le atafa ma le itu, o ise o maua mai le nei tai au, ia whamaru i atu le atua, le ngata i lea, o le no pi ai fo i ma le mafutai ma le, au auna le atua ia atu pa ia Albert White, i ia le li e ta pena ilan whainga malanga, ia mo Australia, i ia le li, ia le ho o mai ni tātou e whai a tātou au nanga mo tātou uso au na, pere iei Samoa, ia le usau se i oso alba lele, ia ngau koe fo, ia koe ilea, i ia le tua, maua nei a manoa e mafuta whai uai ma le uso au na, ia le li nei aso tai au, o le aso muli le au tai au e nei o le aso muli, ia malanga atu ai le uso au na, vi ia le li, praise God, ia ai whaftai lo awai nei tai au, se lo tele e whaina u, lau atu o tau suafa, hallelujah, langa lo ke e selme lo te, ia le whaina u lau atu o tau suafa, awa sila fia e le atua, lo awai nei tai au, ia anga lei atu le atua, whamanuia fa tatou o pi, ai langa lei, talo mai foi mo tatou o pi, sunga le, whaatono le, Global Kingdom TV, hallelujah, ia ole, Pastor, hallelujah, Preta, Mikaele Preta, vi ia le li. Ia, whawhongmei la fionga le atua tātou whasoa nei tai au, masani nei whaalongolongo ai, ia e tue mai whong nei tai au, e tue momole e tue le whiau, eskielu, ilom tau koe tōsu malfitu, ia le lau tala noa atu ai i le whiau na ave ia eskielu, ape ia maino o le taimi tonu le lewo tātou iai, o le autu moni le o le whaalinga ale atua, taimi tonu a lewo tātou iai, le waba ai ai nei ona po, waba ai ai nei ona tau, le whaalinga na ave ia eskielu i iwi mamango, e moni na whaautu ailanga o Israelu, o le ata, pēr whamatus pa ia, whamai paulo ia Kolose mata au lua lon fa pes fulma le ono ma sumale fitu. Fa ipula so fitu e fa pe mai. O le ata mea umana, o ata mea umana, mai ia tan no sapati tala no i tau saminga ma tala no e mea es fa pe. La fa mai e fe nga tu ai. Fa mai le o Paulo ia Kolose, o le ata mea na ta ule kalesia. Fa mai ta ule kalesia, o ata mea na a aso ata, a o keriso, o le mea moni, ia vi ia le atua, o le fulfillment o le ata lea, o Iesu keriso, ma ona taimi wa tatou iai nei, o le ata la le na whaata mai e le atua, hallelujah, ela whai tau atua, ia e tue whalongloa, na ilunga ia te a ule a ao le ali, wa ia aveina u i le anga, a u i le anga o le ali, mana tu ina au i le whanua launga tasi ua tumu iwi. Marwhai upule e lua. Ua ia taita iane ai au ia whata milo ai lava whaauta foi. Ua matua tele lava i le whonga ele. O kau mawa mai. O e kau whanongolongo mai. Whamai ua matua tele i le whonga ele. Ioi. Praise God. Whaauta foi. Ua matua mamango lava. Vi ia le li peno whatiate oe. O se atale au mai ele anganga o le alii. Whasoa mo oe. Whasoa mo au. O ai lava so se tasi.
e mawhai o na tawhea I tawheanga o le vai le nei tai au. Hallelujah, whamanuia lo loto. O le ata le na whaata mai ele atua ia Israelu. Hallelujah, o le nuku o le atua. Ai wa matua matutu. Wa matua matutu o langa o Israelu. Ea wale eise atua. Atala nolo ele matutu. O le mango. Wa mamango. Wa oivi mamango. Hello? Le eise famoe moe. Wale eise mata. Wale eise ola noa tangata. Hallelujah. Telefo yo tangata. E vala au le suafa o Yehova. Hallelujah. Ai le mawhaino lato fatino ina. Le mea lai feta lai maile atua. Na avele fanua la matasi. Watato iai la matasi o mea uma. Ai sea. Wapai maile anganga pa yor fanua le tato te ola i teminei. Atala nolo la matasi. Hallelujah. A valley. E tala noa. Ile pai mai o le anganga pa ia. Ma le taimi wa tato iai nei. Le whaino ia te o taimi o Israelu. O lo tatia ilu ngole. O le whanua la matasi. A o le taimi wa tato iai nei. O le ata le o le whanua la matasi lea. O lea wa whasusuina mea umai le anganga pa ia. Panga lea. Wa whaatele ina. I lunga o le whonga ele. Elena o Samoa, Elena o New Zealand, Elena Australia, wherever around the world are dry bones. Hallelujah. Uatumu le lalo langi ma uatumu le fonga ele pe o le tala le tuspaia ivi mamango. La umar tuspaia I Afrika. La umar tuspaia I Amerika, la umar tuspaia I Cambodia, I totono o Vietnam, I totono o Japani, totono o Amerika, totono o Samoa, totono o Pasifika, totono o Australia, so sei tu o la ungai, o lo tafe ai le anganga paia, o le ata o le whanua la umatasi, ata la noa le whanua la umatasi, e tatauna mapu uma i tangata uma. Hallelujah. Ai sea o le mana onga leo Yesu na te a fio I le langi ai a wina I fo le anganga pa ia ina ia no nofo ai tangata umba. Hallelujah. Ma whalongo ma le langona o le siu fonga feta lai mai o le atua io na taimi o tato iai na ia avea u le whanua lau matasi. Hallelujah. E tumu iwi wa au fata milo ai ua tumu le fonga ele le tala no yo tato taimi le fata milo ai. Hallelujah. O le anganga o le atua I so se mea. Hallelujah. Pangale ua tumu ivi. Hallelujah. I le tala artus pa ia mol mawartusia I upo Yesu fai mai Yesu. Hallelujah. Totele o mai a tau fitu tau po matayo. Alon foi puelo sumartasi. Ele sao atu I le langi. O ila to o e vala au le lie. Le lie. Na o le fai le fina ngalo o le atua. Ai fa longola o le kala o le aka yo I mamango. Kele o le kangaka vala au. Vala au. Alanga, fono tatalo, talai, famanosi, ai famai Yesu. Na ole faya le fina ngalo long tama. Tele ila tomo e fabeane. Lelie. Oi lelie, ole atua le farau. Ole atale ole fayupulea. Ila wa ule mamae le familia nganga pa yo te fasoa ya te oi. Hallelujah. Wa tato ya totonu lotu. Hallelujah. Ai tato te o mai tua fatu fala velave ya inga. Fatu puvemesi me tato te yai. Tato te le falongo yo tato pule farfa ngaruenga.
Fai mea malea tangata mala au ile atua i lunga le motorway malunga le awala. Oh, hallelujah. So se mea iai. Hallelujah le au nolotu. Hallelujah. Praise God. O le fe awa le atua mo oe. Hallelujah. Ile nei tai au. Praise God. Ele o le lotu e au na esa ili 𝐓𝐔𝐔𝐔. Hallelujah. Tatele sa ilia se lotu. E ao na ta sa ilia. Hallelujah. Anganga mole malo le atua 𝐓𝐔𝐔𝐔 Yesu. O le ao o le 𝐓𝐔𝐔𝐔. Bi ia le li. Tele o savali ama o le ase la ele o e savali ai. Le ase e 𝐓𝐔𝐔 o e lotu ai. E o kongo mai palau vale. O tonu o mai ya o nganga solo mai. O tonu o mai e kumu yulo langa. E o le stangata e no foi fafo. E ula ka pafa ko an ko farsa. O inai te lo ai. Hallelujah. O lailo le lia tangata le sanga haru ko kongu. Ile fale le la alu ia. Ia bi ia le atua. Mare ka paa ma ia me a. Praise God. Watato ia nei se lau ele. Ma se lau fanua. So se vaenga o le laulangi. Ua tumu ivi mamango. Al mea tautia pe o mana e failo ia te o le fe awa le atua. E leo bala awa le atua ini tangata ese. Ile fe au. Hallelujah. O le nuu o Israelu le tala noa iai. Ile taimi na fata fea ai le nuu. O le profeta o eskielu. O le profeta o le tafeanga. Le profeta mai tonu o Babilonia. Le tala noa mai ai fe awa le atua. A o iai le nuu I mafatianga. Le eva ai. Ua avea le nuu o nivi mamango le fai loa mai e le atua. Ele anganga o le atua. Ya eskielu. Le ata o le nuu. Ele o iai astangata o ina I le watu. Le aia se o ina o tu ina ya te ilato. Ina ua sasa ilato ele atua ma fata fea. Pe o le upo le atua ya tabita. E failo ua tali mo ua tali. Hallelujah. E faya umona tama. A fale komu o ke sasa. O te avea I le sasa tangata lea. Le ua avea I ele atua le ngafa o tabita. Praise God. I le sasa lea. O te a o ai. Ai tu mau pe yo lato lunga lo bolofa. I ele ngafa le o tabita. Hallelujah. Leu fata fea I Babilonia. Lea alanga ai mai loa el perfecta le feau. I ole akta le na au mai ele akta. E o mai o tatou taimi. O tatou le tala noa I aile. Tatou leua tala noa mai ele perfecta. Yo na aso e ngata ai. Vi ia le ali. Tatou te vava ai le atafa ma le atafa. So le kaua misa arfa na ua Israel. Te loa tau loa oe. Hallelujah te talia loa Yesu. O oe o le ngafa o tavita. O oe le anga o Yesu o le atali o tavita. I le whaupunga lea ma le talanga ngafa o Yesu le matai oe. E mua vi ia le li. Samoa. La uo. Lo 𝐓𝐔𝐔𝐔. Vi ia le li. Praise God. Tele o le iwi mamango. Wai lunga nei o le fonga ele I so se tafa. Ele o tala no whapitova pena o Samoa. Ai so se tangata whaola ina. Ai ese ale whainga o lona soifua ola au auna I le atua. Hallelujah. Whatupu whalavelave, whatupu misa. Ai saumare pelaue, saumare fusiua. Io wa tuspa ia ele pa ur tuspa ia. Ava atua. Wa tuai tuspa ia vava ia tuspa ia fowe sauma ia. Aya. A o tato o langa lefa mai Yesu. E lesa oatu I le langi o I lato oe. Fapeane leali ie. Io wa o taimi uma tato te vala au. Ngata I loa vivi. Ma ala langa I le atua tato te fetangisi. Aya. Na o le faya. E fina ngalo o loptama. Io
o le whainga la o le fina ngalo le atu o le tato wola ina ma pule le anganga pa ia te tato pero fa mai o Paulo ia Galatia o lo tawini nei le anganga ma le tino tau whai le tino e te le anganga tau ma whai le anganga e te le tino fe falo ai a vatu e le anganga au mai e le tino a leo fai mai lo le fai pa suma le o le mea lea aua tau te whaia mea tau te loto iai. Aia, whai le mea loto iai ma fina ngalo iai lea nganga pa ia. Wai whai no le mea te loto iai. La ke whare kingo. Lea au te whale tino. Tātou te ola e pei o iwi ma mango i lunga al whonga ele. Tātou te aleluia ma osana. Ai tātou te le o malama lama po fe o whai e le upulea. Po o ai lea tātou te wala au iai. O ai lea tātou te sitia. O ai lea tātou te whaneneina. O le mana onga o e tāpua i lea tua e tāpua i lea nganga ma le whamaoni. Praise God. Hallelujah. Vi ia le li. Tumu le lalolangi. Hallelujah. O tātou iai lewa iai al mana onga. Esel mana i o lea tua. Na te ave i tātou ila na upu, na te whaamata mata i tātou i mea uma, se ia o fo ina ia whapea mai, a ole mea le tautou whaia. Te sili loa male, ele whai upu e tolu le whapea mai. Ona whai mai ai lea, ia te au, lea tali ia o tangata, e ma whai ea ona toe ola o ia iwi. Ona au tali atu ai lea li ie, lea tu ai. Ua e sila fia lava e oe. Leo au ianga chai. Hallelujah. Leo vala umlia mua le perfeta. Esquielu. E koe ola ivia. Praise God. Whapena tato iei whaortanga a. Kau ke va ailo i se mea aia. O se ole kalesia ngi ole hola la ole kalesia. Ole kupu ole kalesia. Aia. Vai atu atumu le kalesia. Vai atu SF oringa le kalesia. E au amatauna. Na ne e tangata arfisilia le atua. E au ngai ate oil taitai. O fele tu ai ngā taitai. O e taitai ai. Leo ofisili le atua i ate oi ate au taitai. E toe ola i via. O le ngaruenga le atua e leo se ngaruenga o e leo se ngaruenga. Whalongo i le upu maua lalo. Ma le tali manino o le tangata. Hallelujah. Na te whafsangai ma le atua. La te whafsangai. Ma le nganga fola o le atua. Le li ie le atua. Wa e sila fia la. Wai loa le lei. Hallelujah, ele tangata taitai, ele tangata. Hallelujah, ele profeta. O iai le anga le lei o le atua malana whaunga. Ele o se mea lea na teiloa. I whape aku a kumu le kalesia o le ola. O le lei o le kamaikiki o esele mele o le kamaikiki le aya. Ai whaai atunga o toi whapiri o ua le ola. Esele mana i o lau lafua ia i le atua tama. Tama ele sa e kalesia. Tamaele sau whaolatanga. Tamaele o hau e ola e ona la ngaruenga wana o hau o se au auna. Wana o hau o se hallelujah tangata whatawa. Na o oe lama e te silafia le kalesia nei. E te silafia mea uma. Hallelujah e te silafia le atua. Ioi. Ma aira le manga ioi. Aila le mana yo lo tuku i le atua. Hallelujah o le polokalame ma le me fina ngalo i le atua. Ma le mela e fina ngalo i le atua. Na uma atua le upu fai meile. Tango e tuu mea uma le kalesia i le atua. Hallelujah ma e fesili i le atua. Atala noa ma i le atua i la nafionga. E fa mana tua fo i le atua. Hallelujah se mea e ua fetala i ma i le atua. Fa manatu i le atua. Ke lo na mia. Tai mina le halu na mia ya chile pa. Na mua tangi na mia fa ile atua matatalo le atua. O te mana tua la utala ya Mose.
Whalongo le kala ia mo se le whamanga koe. E ka malo ne mia. A mātou wanga sala. E te avea I mātou le mea e whata apeapeina I mātou. I le mea le o ia I o mākou loko. Ai a whai mātou te li liu mai a te oe. Ma o mātou loto a toa malosi a toa nganga. E te a apa le atua wanga sala lo nu. Ka ngoe whamanatu I le atua. Ma e whai I le atua. Hallelujah. Se mea o e manao ai. Ma e whamanatu I eila na upu. O la whai fia manao tama. Se mai po e manatu a se upu. E te fesili atuai. Hallelujah I a te ia. Pe ia fo yo le tamaititi o Isaako. Oh, ai le awala e whai. Hey, Papa, Dad. A whauta o le afi ma le whawhie. A whela se me kuia I nunga o le a whea se mamoi. O le nai loa le leia tamalo ele ma whaina le fesili lo natali. O le fina ngalo whaina lo tatou tamao I le langi. Fesili mai. Tala noa mai. Es Yeremia tolu matolu foi petolu. Vala au mai. Mea te tele. Mea whaina tā. Mea tau te lema whaia tau te leiloa. Vala au mai. Le mana o tama. Whamanatu o la sila fia ele atua mea uma. Alena te mana o mia se atali. Hallelujah. Sua ma se atali matala. Dad, olo uso lai. Olo le aleluia fai ama. Ya oi kalo fai se wakali. Olo la kali olo uso lo kamanga, ya kamanga, fa penga. E te sili ai, e te mala ai. E mana o fai le tua e te avatuina, quote mai se mau. Mai avatu ia te tama, le mau lena e fai mai ai. Te alofa yo tua oi, o te ono sai. Hallelujah. O te vai o te lema. Ia saule o lo tamai fa malosi ia te oi. Hallelujah. Eskielu o fisili mai le tua e koe ola ivi. La e fia sa ili mai le tua le au na pose au fia poko pose au fia malosi. Hallelujah. Pe fa moe ilo na malosi fa moe ilo na poto. Aya fa mai eskielu. Sole. Mangair kali eskielu. Nanga tele atai tai. Alma na yo tai le ole ator tai ole ator perfecta. Le ali ie wa esila fia lava mea uma. Ioi. Ele ilo e la au na o oe. E te sila fia le ainga nei. Vi ia le atua. Praise God. Koe poe wha. Vi ia le li. O te loinga ua, hallelujah. Mana iau tatou loinga le mele tatou te iai o iwi mamango. A whai te iloa e whale tonu mea e ke le leila uivi. A whale to e ke ai pe ke musu e shea se me skangaka. A e sole, o le ngai mango peia la au whale. E ona le spiko, a mango le spiko a. Ia whapena, peia le koko whale pula mai. Aya, a tangoto e kae upa a koa le whakoko a whapenale le tūlanga e maua I tātou. Hallelujah. Pe a whai tātou te le whaalongolongo le lei I le anganga o le li. Whaalo ai mule whaupue wha. Ona whetalai mai lea o ia teau. Ia eva valo atu I nā iwi mamango. Ma whai atu ia iwi mamango e. Whaalongolongo mai ai lea fionga a le ali. Wai vai lai ile atua. Hallelujah. Mana ole atua. Hallelujah. Fa soala na upu. Ea e toi tupu ai le ivi. Ya e aluma eva valo atu. Ina ivi mamango ole atu ole afionga fola le atua. Pero nei tai au tatou fa soa. Te lo foi wa tupu so malosi. Ia wa tupu foi se fia I lo loto ma se oli. Hallelujah. Sa o mango. Tau tala fo ia o se ivi mango. E ke le lor ko ngā mango ai. Ioi. E o isi ivi e mango ala e mamafa.
A le iwi lea, oe a feula le makangi, i oe, e peia o le lau pepa le masangia, kuale aise mea. Kuale aise mea. Le iwi le kaukala aku. Ai whawhetaia, ta mai ala ia 𝐓𝐔𝐔𝐓𝐔. Hallelujah. E ala ilona mana mamai, o lana fionga pa ia mavalo atu. Kau whangarkus pa ia, le upua le atua. Mea uma e kele kau sue 𝐓𝐔𝐔𝐔. Lea. O tau o fia ai ara kus pa ia le fai mai. O tau uma o fia inu, o mai e vaku le vai. Ke le whakaua ame fua. E le whataua 5 tusi e Isaia. Ioi. Wa e fia ingoa. O ngā wai whakankari fo i le 𝐓𝐔𝐔𝐔. Ngā e laku le 𝐓𝐔𝐔 ngā e kongia i ele kupe. Whakaua mai ele vai. Hallelujah. Ale vai lea. Ame fua. Ame fua e le ai se tau. E au kako vai fo i le vai lea wa keling whakaua. Wa keling whakau e 𝐓𝐔𝐔. Aya. Ale o whatu. Ona o oe a ia. Praise God. Ale mana onga. Ame fua e le ai se tau. Ma valo atu. Yo le upu fola ale atu e pe nei tai au. Hallelujah. Mo oe mo lo uanganga. Mo i tatou. O le upu fo ele anga ia whaola mai lo vai. Ma lo manu anua. Ma lo mango. Ma le matu tu o le olanga. Pi ia le ali. Mo fosko inga e lia i lunga le vai a. Whatonu ele atua e anu. Ioe. Wa ngofo batau le foi la tau si e manulele a. Mea ai le tae au fas povi fas mamoe steak ia o ai kua inga. Mea ai nga kausi ai elia. Ma inu i le vai le alia lea. Ia matau lea ua inu le vai. Se vai ngā elia le wa makanga makuku le vai ala e ngofo ha. Ala e no fo e lolo wa matutu lo wolanga ma ota to wolanga sa ili le vai. Sa ili le mea la e tafe ai le vai. Sa ili le mea la e tafe ai le vai. Hallelujah. O le acta o lo tutu 5 le afi. Hallelujah. A ina inu mai malie. O le vai lea o le nganga pa ia te tutu 5 atu i 𝐓𝐶𝐶𝐔. Te tutu 5 atu i 𝐓𝐶𝐶. Tau a ao e le nganga pa ia. Ina ia maualunga le vi inga o le atua. Ina ia whatau mawhalo tato ta mao i le laki. I lona vi inga ina ua pepese ma ala langa ma le mautinoa. Lana whanau. Hallelujah. Filfilia via le tua nei tai. Praise God. Ele leile ali. Praise God. Lo ainga. Hallelujah. Latu la isfa ipule 5 a. Wa whapea na wheta lai mai ato le atua. Ina iwi. I whapea leo leo ka maloa. Praise God. Ina whalongolongo mai e le afionga le atua. Whapea whafa iu. Wa whapea na wheta lai mai o le li le atua. Ina iwi. Whaauta o te whaaulu atne le manava i totonu ia te outou. Ona ola ai lea. Praise God. Hallelujah. O te avane fo iua ia te outou. Ma o whatu puina le ano ia te outou. Ma o fiufi ia te outou i pau. O te tuina fo i le manava i totonu ia te outou. E ola fo i outou. Ona outou i loa ai lea o au lapa o le atua. E o kalangoma e vavalo. Vavalo. A vavalo ma kupu leo le ola. Mea sa mamao e se iwi. Ka kia mai ole iwi o le 5. Ka kia mai ole iwi o le vai. Ka kia mai ese mea. Hallelujah. Pe o si fatai ta inga. Ai a o ina feta lai ai le upole atua. Wa amaka ngalangona. E lo vai ma lo tato vai.
le upu le atua le fa pela unga lo ngai e poko ele la unga lo va sole le la unga la ma ko fai fi au ke si e lunga fai fi au ke si e lunga se kamaka au ke si e lunga se ngo se loko si tia ke riso o le au le kalesia o ia o ta ala I malo o ia o ta mawai fa manu yanga to 𝐓𝐔𝐔𝐔 matale lei ai male atua haleluya ona o ke riso Yesu le alo e to tasio le atua mai manga vaku ai babalo atu ia ngai ba aile ia fa to faies ko inga ban mana ia fo ile o tato fa longo leile o pole atua aba balo ia le tas taimi kako fa ngai le taimi male taimi haleluya taiao pole afiafi tato te lor taimi tu puelo to tangata e au mo fia tangata pole la umar taiao pole la umar le afiafi vi ia le atua pole o ngato tonu le aso vi ia le atua wa ele o yeni o ngato na pawa taiao le afiafi o taimi ia tato te le no po fele wanga e fasu su ele ma tu puai fatu te le no po le afiafi te le no po le taiao aya fa ile me ala fa mai ile atua e vavalo o eu po fitu aleluia ona over valo atua ilea pei o le polo a inga o pei ona polo a inga wa over valo atu ai nga se hey wa falo mo la le sa ngai le sa ngai pa me ya le leila falongo ya le leila falongo ele o e anga le feau ele o fiu ele o se fai feau o lawa fato no mai valo pa wan man fakingo obey hallelujah listen and obey the voice of God hallelujah ele kalesia le ta ole voice of God o yo se fonga Yesu que ele mamawa ma ia fa ele fa ia le ngole lotu mal falinga na amel chai ya tiro hallelujah voice of Christ le voice le awa ke fa longo le ma voice fa longo ile siu fo fonga feta la mai ole ali praise God hallelujah ia le ali ya e olai ya e tupuai fa longo ile feta la mai ole ali ya te o ya cha watching o afainata fai mai Paulo o te lei au ngata o te lei au ngata ile falinga wa au mai so stai mi te ola ile falinga pe na ola o estiero fa longo ile si ufonga o le atua fa longo ile si ufonga o le atua aleluia fa mai Paulo o te lei au ngata ele tupu so au ngata e ia tinga la ngar falinga ele se me fango fie la ngole mai la tua das falinga se kampangi po se vai que agua ef kabi ele me ka wa malaso 𝐓𝐔𝐔𝐔 que acaba le que uma pensinha al kampangi aya ala ngalo kabi que sawa mawalo pe ele ngole falinga mai le tua aya ese mar kampangi wala ilo mai oi ngo ke al kampangi al campanila mai le langi ei ai fofonga tala tus pai alor le tu le no foi nga tu pum tau poiva foi pesuma leono au fofonga yama o lo fetau fitulia ile lalo langi uma sisila ye sao la toloto e alo ese ya te la to e a mio le anga ese fa fonga la ye praise God ar fe awa momoli mai mo tato taimi fe awa mai mo tato wi mangai fa longo mai ile afionga le atua praise God hallelujah ina ya tupu lo soifua ya tupu lo wola baba ya tu ile atua mo ke valo aku mai la fa ngolo valo a
Ona over valo atu ile na pola ina wau. Ua over valo atu au falo atu o ngā se. Fauta foi le ngau yoi. Ona F쏘ᴜᴜ le o ivi. O le ivi lona ivi. O le ivi lona ivi. Nga e sau malo ainga awa kau fai whanga yoi lo ainga. Fai a siva oi. Siva oi. Pati oi. Pati oi maka lo ainga. E iai le aso te whalongo mai ai. Wala i titi lau ngai oi. I le ngai oi ma le ngā se alo ainga. Haleluya wana oe sanga se. Ale wanga se a tole ainga ai se a. Maua lunga le vi inga o le atua. Wanga se le ainga o le a. Wa mingo ivi. Le ivi sa le pati. Le vai sa mapema. E a watu ilunga wa oso. Haleluya. I ele li. Praise God. Hallelujah. Mori ba wiate o ilo walunga no tufta foi ilo walunga i America. Maria uta wato America la mena mayele tu tele mea hete sawe faso ya o. O ye America. Na over ai to tonu le arena no tilo ai le sauninga. Oka le ngai o inga ka ngaka sole. Ui, o ai ku ai ngaka ese America wa faula ina sole. E fai ale le ngai o inga tangata na te loe vi I ai. Hallelujah sila mai le atua ia te ia. Ma vi ke lo le ngunga mai le atua ia ke au tufta foi. Tufta foi sa vai. O le nu no walo wasiasi ai. Ko a uva ai ala le se 𝐓𝐔𝐔𝐔 fa pea. Oka a o koi inga la. Sole fa kau paki pe yar kau pou. Io le fa feilo inga e tau. Se fa kau paki oso. O fa kulo anko ina o ma o fale. Sole we makuaru e koi valea. Mas e vai lo ai o ke fa pe o fa ya onga. Na esa mai o ia e lo fa fia le atua. Io inga wa la ma o ngofo I kongo le arena le. O le mu le fa mai chama. Fiu mea lenga ingo ai oi. Ngai fai upu ai. Ngai fai kala ia tufta foi. Lea. Wa whatever ai la ia. Ioi. Whatever ai ia le ngai oi tangata. Ioi. Samoa. Inga ua o koe foi mai Samoa. Nano sa wa sa wa tufta foi. Oka se matautia. Leo koe va ai al fe au lea. Na over ai le taimi na over ai ia tufuta foi e kalesia e uji okale au le lei ole e tu e ka ua petania fo okale au le lei marsisiva mal ai fai la farsanga petania a ole fale la sa no foi fe au le fai le loku okka o ke la ko ku fai fe au hallelujah okay praise mo paki hallelujah. Hallelujah, wa le fa longo I le mea le mo fa longo ai ko mo le mea. Wa le ai wa maku ku le mea wa. Pe ya le vai fo ya le wa le bangala inga wa le ko ia se su wa le vai ya. Ai kama va ku lalo. Ya nga pala pe nga o ma ala ku mai la. I meio vai ele tata so ia tomata matai. Praise God. So le maku kuwa. Hallelujah, akuri ai baba ai mai ya kia ikua a o vela ka mahangi ioi ia ala e vivi ia sio ango foi fa malosi foi sio ango ia wa ti wa vivi sio ango fia o le meale na ia fai mai ia kia ba ia o nge ke iwa ioi o ba mar se fulu mon tup tau sangare fa ko o ku fuka foi fa to nunga le ngampa ia ari ku fuka foi. Walu so se va ena tate vivi ka ke ori le upo le atua watainu ai fo ile au na le atua haleluya au fasoa le fai au le au faso po e po faso po a momoi mausu oka le au le lei o le upo le atua wa au le lei ya ka ikaisa wa nau lo taloto ile upo le atua ile haleluya tau a le mea wa tupu so le o le halu la ka vivi ilunga so le wa e maka mai le apiko o yo o pese me fa lave ma pene fa lave ali au haleluya
te loa la mon mau ia te oe tau tia wa umana ngā rue ngā whaifi au ku ilunga whaifi au ia la tātou whai ule talo ma vai mai fo tātou lotu nā nei lea fiafi tātou whai ule talo mātou ta mai o ile langi ko e kua ia i ngā whaifi au ngā kua whaifi au pupura wa mai wa te ele e kāre sero mai se le wa ule file mui lo fiafsili aku le uso lea se e fesili aku ia te oe le uso po le atari i foi se fai lo mai po e se awa o po fer ma engor kako e kale sia i se mea o ea wo le file mu i ia te oe ma ke la suma ia e iau fatu loa e ama kakula o kala afi marve fi au lai suma i o fai atu na o sau le valu fa o urufale i no usau le valu fa o urufale i oka so le feingu o kangaka i le vai e puna o inga au mai ai le pesele ma o fa longa i o kalinga i le pesele i le kalesia lea e pupuna o inga o fa longa i le pesele o ke alakula ua makua pe ale puma wa make ale vai le ai se kangaka vivi haleluya awa faita ita le vivi batangata mata o fa makala fai fi au kesa o punga le vai ni me o kelo ngo fai upu mo fai kala a kala le se ankola ku mai ku fa mai au ke fa pe o fai a onga na saule e pe ke ula io o me la fai mai tus pai ma o ale o le ko kala awa ku ilo loko fo ale sole aina wa o ile mea no wa ai to tonu aleluia o le feta lai mai o le tua fiu alu e koe va ai kufka foi vi ia le li wa matu tu le mea vi ia le li fa mai fai fi au le kangi o le fai fi au sole wa lo fai fi au le o tera tu le malanga le fai fi au ile taimi no wal mua ai esele le o le sa pa ai el ngar venga ile tai po le sui fai fiau tangi o le fai fiau fo mai ia tato ainga va ve mai tato lotu na nei o le tato fai la unga o le uso ia fiu akelo io o ke lo fai fiau o le tato tala pe o fa ele fa nga o ele tu va pe se lo ngai fai fiau fa ko ela unga e lo mai a o el tangata haleluia fa uina o le kangaka le sa mo fi au so stai me au fale ai paulo i tonu se kalesia haleluia sai ai e alo lo tala la uaina e mamafa ya la kurf le palasi ango le kala ngoa mai le nganga pa ia ma ai ka malo le sa i o ka malo nga e ka ufa ku e faia se kala tu ilunga paulo lau Yesu se maria kwa Yesu i Nazareta ile farsa Nazareta haleluia alu ale kala ale fai au sai ai ale kanga kale farsa yo sai ai mai ia se ku aku ya isi iskamare au Yesu le fa mai Yesu o tau no ile sonei le upuna au mai e Jeremia e Isaia haleluia praise God wa ilunga ya te au le nganga o le li wa mai ya we tatala fa sauloto fa fia tala ila na tala le nganga pa ia io wa tau no ile asone io wa ke ile wa praise God vi ia le li te manava atu au falo te valo atu au falo mo ngasese haleluia na ia le anga ia fa ole tua ma ia pa valo ha ole fi au ma ia le tua fa manu ia vi ia le li anga le le tu la fa ai wa tu ta so po kala me haleluia fa you pule praise God wa ayatu fauta wa tupu aya ano wa bai na me wa kupu ole ala vai tu aso kupu fa unga le tua kupu a tupu le malosi wa makangale ai u wa makangale pepelo wa makanga kupu le tangata fo wa ele ngata na sese le fa lo tanga male oli le ali ia aya
Whaalongo atu o F쏘tāʻi ini. F쏘tāʻi le mana ua matana iai le F쏘tāʻiga o le upu o le atua e ola ai tagata. Ia ma le whapea mai ole o le whaipue. Aleluia. Ona fetalai mai lea o ia. Ma valo atu ia i le manama. Le atali o tagata. I nā mawalo atu ia ma e whapea atu le manama e. O lo whapea o le fetalai mai o le alii. Manama e nā sawia. Mai matamatangi e wha. Ma ia e manama atu. Ia i tagata whasia. Ia lato wolai. Wai ngā amaka mai oiwi ma mangoa leu whai mai. Ia mana vātu i tangata whasia. Wai wala elengi hivi. Hallelujah. Aya. O le olanga whasia o i tāua. O le tā olanga to i lalo. Ma lo tā olanga mai mai whai mana vātu ia. Le ua mana va o le anganga pa ia. O le wha unga le anganga pa ia. Umana fola le tus pa ia. Ma valo atu. Aya. A le wa manava mai le ola. O mantu ina mai e 𝐓𝐔𝐔𝐔. Hallelujah. Lona nganga pa ia. Fa manatu atu ale a mau te lo taimi ane mata upa sumal fa. Lona fai upa e lo sumal ono te matu atu tom le nganga pa ia. Fo ina mai lo wingoa. Le ingoa 𝐓𝐔𝐔𝐔. Pau leo le ingoa le langi. Male la langi o fo ina ai. Hallelujah le nganga pa ia. O 𝐓𝐔𝐔𝐔 wana whatonuina le anganga paia ma awina mai mo i tato. Praise F쏘ᴜᴍᴜ. Fautua. Famalosi. Hallelujah. Ina ia iai whatonu ai i tāua ina ia tā iai. Ere ngata ina fola le awhionga paia le atua. Wa tai taimi whainga tā. Lo ainga. Hallelujah. Ele sao atu i le langi lato o e wala au le ali i e le ali. Ai ahona whaia le fina ngaro le atua. Fea fina ngalo le atua. Le no foi to tonu o le tuspa ia. Ina ia e ana ia o ana ma o tato matatau. I le na anga le lei mai ia te oe ia te uma i tato uma. Wa uma na vavalo mai wola. Wa manava mai le isi ola fau. New life. New life. Ola tagata. Aya. O loo mo mia le ola fau. Lea na fesili ai niko temo. Whawheo na usau atu i le malolela. A leto e whanau o i le vai maleanganga. E te lei loa le malole atua malelangi. Vi ia leli. Whapenana nei tai aolo painga. Sa whai oe sa whai au mai vi mango al nei tuaso. E wa whora ina le upua le atua. A le mana onga ia tata talo. Ma nava mai tamaha. Ma nava mai le ola. Manava mai le ola foua nganga pai au te mo mia oe. Tai lau samalinga i le ala ma le tuaso. Ina ia i uatu i ate oe le inga. Whamunu ia le atua i ate oe Samoa i lau whamunu. Whaawau atu pokalame lea. Hallelujah. I le aso atai au. I hivi mamango. I ia le atua le wai ola. O le ola fou lea. E se mai ai le ola lea e tatou te whanau mai wa. O iai le ea e mangama. A o le ola whawhauina, o le ola toi fuataina. E ala ia 𝐓𝐔𝐔𝐔 ina wa e talia Iesu. O le alii ma le whaola i lau soifua ma lau ola tama. Whamanuia le whawhonganga au tangata. Manama mai au whamanuianga. Pai mai se pai fau i le nei tai au. Ola i lau au auna e tautala. A wina atu le ali e iau tangata whalongolongo. Malau whanau. O e nau i a te oe malau whaolotanga. Ia fo i le vi inga i a te oe ia. Mea uma mātou te whaia. Fo i le vi inga i a te oe whatau waa i lau au auna. Whamanuia le uso au auna i a breta. Ta mai pe ona o piina nei pokalame i a iai le anga le lei tonu nei situru. Iai au whamne aso stasi e nofoi. Ia nofo ma le mana tele o lau afio. Fola ai lau talalele. Whamanuia le ie. Hallelujah. Le word of new life. Hallelujah. Whamanuia le water flows. Maua le nei maftanga ma le anono ai. Hallelujah. O le auso. O ilunga o pega ta whailangi. Maua le loto whealo fani o lau whanau. Ina ia whailo ato ai o i mātou. O iai le ola. Hallelujah. Le ola fau e ala i le anganga pa ia.
Ona o Yesu mato wole ai. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen. Glory. Hallelujah. Beau, baby se feau, popoli mai se nu mamao, manatsu ifo, ilo uloto, ya o fili male poto, toy manatua. Sa fe ngai nga na o io e ya o e muta ono wa lofa e pele o e ilo ufatu lo mana o te no foma o la Yesu lea na e finau mai ai le ua tapa e tasi e whaia me umai te whiawhia ai le lio Yesu 𝐓𝐔𝐔𝐔 o te muli ia o ia lava lo umatai o e ai Yesu ile ta amilinga ole wili mawalunga ulo walofa e ai lava ia suma malule sabi so alea Manino puna bai Watilo fia le lititai Wa e mauia Ole masai Neolanga saso ona fenumia Ola Yesu lea Na e fina umaiai Le utava a etasi e whaia me umai te whiawhia Le lio Yesu 𝐓𝐔𝐔𝐔 o te muli ia o ia lava o lo umasai O la Yesu lea na e fina umaiai Le utava a etasi e whaia me umai te whiawhia Le lio Yesu 𝐓𝐔𝐔𝐔 o te muli ia o ia lava o lo umasai